гиши болгъан заманда, кимдир муъмин дегенде, من سلم المسلمون من يده ولسانه, оьзюню къолундан да, тилинден де оьзге бусурманны душманы парахат болса, шо герти бусурман деп. Къолу булан да, иши булан да, гьалы булан да, бир де бириси бусурманны инжитме тарыкъ тюгюл дейди. Герти бусурман болса, герти бусурманлар, يوم ينفع الصادقين صدقهم, ол къыямат гюн гертилеге гертичилиги оьзюне кёмек эте деп айта. О ибадат буса алды ибадат. Гьали шу уьйню тамбары туруп къалса, акъ да чабылмаса, шаршаву да болмаса, о бириси де болмаса, безендирме халиси де болмаса, нечик ярлы бола. Борч ибадатлар этген заманда женнетге гирмек бар. Аллагьу Таала оьзюню рагьматы булан борч ибадатланы этгенде, гьарамындан тайгъан гишини женнетге сала. Бир сатгъан заманда гьарамны да, гьалалны да этемсе, олай, яни, яхшы янгы гелсе, гьисап-суалда ол женнетге бара. А къыямат гюню булай да бола, къыямат гюню пакъырлары да бола. Дюньяда пакъырлар садагъа тилеп айланагъанда йимик, тангала къыямат гюню де пакъырлары бола. Кимлер бола олар? Тавбасыз оьлсе, яхшы да эте, яман да эте туруп, ямандан тавба этмей туруп, Аллагьым, гечмек гечсе оламан, шу яман затларымдан геч деп айтмай туруп, экисине муну да къошуп, ону да къошуп юрюй буса, къыямат гюню ону бириси озуп къалгъан заманда етишмей, 10 етишмей, 100 яхшылыкъ етишмей, я 1000 яхшылыкъ етишмей. Мен Гьанафиге барайым, Зайнуллагъа барайым, Абдулкъагьирачыгъа барайым, изленме тюше, пакъырлыкъ ол, садагъачылыкъ этмеге тюше. О гюн не бола? يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه деп айта Аллагь. Ол къыямат гюню алай гюндюр деп айта. Оьзюню къардаш, мен къардашымдан къача деп айта. Оьзюню эт къардашын, къан къардашындан къача дей, менден яхшылыкъ тилеп къоймасын деп. وأمه وأبيه, атасындан, анасындан къача деп айта. وصاحبته وبنيه, ёлдашы къатынындан да, балаларындан да къача деп айта. Сен ойлашып къара, баласы анасындан къача буса, анасы баласындан къача буса, мунда чы къыйынлыкъ гелген анасы эле чаба чы да ана. О къыямат гюн неге къача? Дюньяны йимик болмай, о не къыйынлыкъ, о не къыйынлыкъ кёп бола, онда эсире къыйынлыкъгъа. Къыйынлыкъны, балагьны кёбюне онда эсире. Мунда балагьлагъа бираз эсирсе, къыйналса, онда къыйналмай деп айта. Намазны балагьы бар, жин этеген, намаз къылма герек, ораза барма герек, гьаж барма герек, закат берме герек, Къуран охутма герек, яшларымны тюзлеме герек, жумагъа барма герек, жамаатгъа барма герек, жамаатны арасында маслагьат юрютме герек деп айтып, бир гиши гьаракат этип, шу къыйынлыкъланы оьзюню къаркъарасындан тартып, шу гиччи балагь, лап гиччиси, амру Аллагь, шуну этген гиши, онда о бираз къыйынлыкъ болмай. Гьарамлардан тайгъан гиши, о гьарамдан тайгъан гиши бир докъ да гёрмей. О къыйынлыкъ къыямат гюню, магьшар майданны агьвалы, явмал къияма, о жагьаннамгъа гиргинчеге болагъан, бирлерини магьаяву къарны къайнай деп айта, иссилигине, гюнню затына, бирлери терге батагъан, сингирлерине, бутларыны ери, киндиклерини ери, къулакъларыны ери зат батып, ахыра туруп къайсы жагьаннамгъа салса да ярай, шулай къыйынлыкъны гёрмесек, шу къыйынлыкъдан деп айтып ойлаша деп айта. Амма оьзлер гёреген къыйынлыкъ лап тынч къыйынлыкъ деп айта. Жагьаннамны ичинде лап тынч азапгъа гьисаплана дей шу къыямат гюнню къыйынлыкъ. Дюр буса да, шолар сувсапгъа да яллап, сиз ойлашып къарагъыз. Биз ораза тутуп, эртенден ахшам болгъунчагъа ораза тутуп биз янабыз, сувгъа чабып. 50, къыямат гюнню узунлугъу 50 000 йыл деп айта. Онда чыдама рагьат боламы? Шо саялы шонда къыйынлыкълардан чыдалмакъ учун мунда, валлагь, мен тюз ёлда турайым. Валлагь, мен алимлени артындан тюшейим. Алимлени артындан, жагьиллер учун алимлени артындан тюшмеге ярамай. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде, Абубакар Сыддыкъны заманында да болгъан деп айта, бир синажаны салгъанда, синажа тербенген. Чабып баргъан Абубакар, пайхаммарны синажасы неге тербенди деп, къараса, йылан чилип алгъан. Бу йыланны да оьлтюрме айланып баргъанда, я, мени неге оьлтюресен? Мени не гюнагьым бар? Мен чи Аллагьны буйругъун этме гелгенмен деп айта. Неге гелген? Ким йиберген? Аллагь йиберген. Не саялы йибересен дагъы бу азапны бугъар деп айта. Неге тюгюл бу, масала, намаз къылмай эди, жамаатгъа бармай эди. Малындан закат чыгъармай эди. Маллары 40-гъа етишгенде, масала, о закатны оьлчевюне етишгенде. А сонг алимлени сёзюне, насигьатына тынгламай эди. Масала, алимлени сюймек, олар сёзюне тынгламакъ, олар къурдаш болса, о гиши талайлы гишидир деп айта. Фагьамаж болур, бир талайсызны тутуп, ону айтгъаны булан, ону заты, ою булан, терс амалланы, терс ёлгъа багъып, исламны да бузуп, бусурманланы дослугъун тозуп, я, булай юрюсе, бу талайсыз гиши. Оьзюню оьзю талайсыз этмеге ярай.